So, hallo und herzlich willkommen. Ich bin der Wiedemann Schorsch aus dem Doktorenhof und ich hab für euch, weil ich muss wirklich sagen, es sehr gut ankommt, wieder Pfälzer Rätsel. Also paar Wörter auf Pfälzisch, die man so vielleicht gar nimmi so kennt. Und die dürfen dann errote. Und wenn's einigermaßen richtig errote ist, es muss nicht 100 Prozent das Optimale sein, was ihr wissen. Und dann habt ihr die Möglichkeit, ein Überraschungspaket aus dem Doktorenhof zu gewinnen. Und ich sag euch, des Mal ist richtig viel was drin. Also richtig, richtig gut. Det mag gefallen, ne? Aber ich weiß ja schon die Antwort von dem Ganzen. Ah, es ist noch früh am Morgen, Sonne kommt zwar schon raus, aber was braucht man so in der Nacht oder was hat man früher gebraucht in der Nacht, was unbedingt notwendig war in der Nacht? Und zwar ein Bottschamper. Jetzt, was ist denn ein Bottschamper? Ganz, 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 ganz schwierig. Ja. Und wo man morgens vielleicht so ein bissel spazieren geht und läuft dann durch die Straße durch und dann geht man auch immer gern dort, wo das Wort jetzt herkommt. Und zwar, man geht gern auf dem Trottoir. Und das Trottoir ist heutzutage ganz, ganz notwendig, ne? Ohne Trottoir, glaub ich, kommt man gar nirgends mehr groß hin. Und wenn ich jetzt so in der Natur sitz, und es ist schon toll, und es sind ja bei mir hinten dran ein paar Bäume, und die Bäume, die heißen ja Bääm auf Pälzisch, und ein Bärebääm, der steht ein Stückel weit links von mir. Was ist ein Bärebääm? Ich zeig ihn euch nicht, sonst wissen ihr ja genau, was es ist. Ja, also ein Bärebääm. Und dann, was hab ich hier noch? Ah ja, heut Abend gibt's ganz was Tolles zu essen. Krigraut. Krigraut ist ganz, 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 ganz was, wie soll ich sagen, voll mit Vitamin C und voll mit Aromastoffe und ganz toll mit einer toll angebrotenen Brotwurst. Also Krigraut ist gesucht, nicht die Brotwurst, die haben wir schon gehabt, aber Krigraut ist gesucht. Ah ja, gestern Abend war ich fort gewest und da war so ein Dunnerkeitel auf der anderen Seite gesessen am Tisch. So ein richtiger Dunnerkeitel. Also manchmal denk ich als, was ist denn das, ein Dunnerkeitel, ne? Also was ist denn ein Dunnerkeitel? Am Tisch hockt es als ein Dunnerkeitel. Also wenn ihr die Wörter jetzt hen und dann hen ihr große Chance, ein richtig schönes Paket aus dem Doktorenhof zu kriegen. Ich trinke ein Gläsel Woi, dass ihr gewinnen. Also, roten schön, geben es eurer Verwandtschaft, geben es eurer Bekanntschaft, geben es eurer Liebschaft. Hauptsache erroten's und ihr gewinnen. Prost aus dem Doktorenhof. Servus. Tschüss, bis zum nächsten Mal.